wabarakatuh. Di video ini saya akan review tentang obat batuk yang menahun. Ini kita sediakan minimal 10 lembar daun dadap yang sudah dicuci. Nah, inilah daun dadapnya nih. Ini daun dadap 10 lembar. Daun dadap 10 lembar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ini dadapnya 9, 10. Inilah 10 daun dadap. Sediakan air dari galon. Ini air yang sudah bersih dari galon. Ini tempat nanti hasil sudah kita olah. Nah, sekarang caranya daun dadap ini kita masukkan ke ini. Nah, langsung dicuci terus seperti ini. Diperas. Karena ini buat saya sendiri, jadi saya sendiri yang meras. Ya. Ini caranya tuh. Sampai airnya itu berubah. Nah, gitu aja. Ini buat saya sendiri makanya. Jadi saya yang ngucap dan nanti akan saya minum sendiri. Karena ini lagi pileknya batuk nih. Karena bagi bapak ibu atau siapapun saudara sekalian, silakan obat batuk yang sangat mujarab ini. Karena batuk yang menahun yang udah terasa oleh saya setahun batuk tidak henti. Ini dengan minum peratan air daun dadap ini, alhamdulillah sampai hari ini sembuh. Ini ada sedikit haluhul nih, kita minum lagi. Jadi ini ilmu mudah-mudahan bermanfaat. Mungkin banyak pohon dan daun dadap ini di mana-mana juga ada dan mudah ditanam. Seperti singkong langsung tumbuh saja. Potong dahannya langsung ditanam, langsung tumbuh sebagai bahan persiapan jika batuk. Karena ini bagus sekali buat orang yang batuk gitu. Penyakit batuk kan susah. Kita mungkin lagi kerja, lagi ngajar atau lagi apa. Mungkin bagi orang Islam lagi sholat Jumat itu kan, kalau batuk itu terasa sekali itu yang saya rasakan, nggak nahan. Cobalah minum peratan air dadap ini. Airnya boleh sedikit, kasih anget juga. Ini cai galon lah, cai mineral. Ini caranya tuh dikeluar. Tuh udah warnanya udah berubah jadi warna hijau. Nah, ini yang bisa diminum. Warnanya udah berubah.
Pohon dadap ini tumbuh di mana-mana. Biasanya sebagai tanaman pagar sebenarnya. Ini bermanfaat ini untuk orang yang batuk menahun, bisa mengatasi ini. Intinya yang sakit batuk, coba atasi dengan minum air dari perasan daun dadap. Mudah sekali, udah 2-3 kali insya Allah sembuh. Nah, caranya seperti ini. Nah ini hasilnya seperti ini. Ini udah bisa diminum. Akan ke sini kita boleh ini diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, mudah-mudahan berkah, mudah-mudahan sembuh. Udah 6. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.